Hace algunos días le presentamos aquí estos extraños sonidos que se han venido presentando en diversas ciudades del mundo. Sonidos que no parecen de este mundo. Bueno, estos continúan y tenemos pues estas nuevas manifestaciones que siguen presentándose. Aquí la información con Armando Díaz. Ruidos extraños se siguen escuchando en distintos países y sin saber su origen, siguen sorprendiendo. Escúchelos con atención. Okay, beautiful people, we're back from our little trip today, and well, just came back a few hours ago, and just wanted to say hi. I don't know. Let's redo the video. Estos sonidos se suman a los que Tercer Milenio le presentó en emisiones anteriores. Recordemos. Что, Ален? And the bunt is foul. The count is 1-1. Now, what could that possibly be? Somebody shut the door. It sounds supernatural. La publicación y los videos se suman día a día en una preocupación sin una explicación contundente. Sonidos de la propia Tierra, reacción a la actividad solar, advertencias ante sismos, la geobiotecnología para la alteración del clima, proyectos como el Blue Beam, el HARP, sonidos holosónicos o comunicación de otras inteligencias, hasta las advertencias bíblicas, no terminan por explicar un fenómeno que preocupa, sorprende y que cada vez se presenta con mayor frecuencia. Tercer Milenio le seguirá informando.